Na ĩndĩ tũitiana na maũvoo asu kuma kauntinĩ ya Masakũ, eka twelekele kũya kauntinĩ ya Kitui, vala amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Ndwĩla, ũla wĩ lokesheni ya Tanganyika kwa Vonza, Kitui Rural, nĩmaendeesye kana maendeesye masomo moo ungu wa mũtĩ ĩtina wa ilasi sya sukulu ũsu na ila syakĩtwe na ndaka kũtuswa nĩ kĩseve. Mayĩkĩĩthya maũvoo aa, mũnini wa kivu wa lokesheni ya Tanganyika, Peter Kiema, na mwalimũ mũnene wa sukulu ũsu, Ann Musenya, nĩmaweta kana amanyĩw'a maendee na kũnyamaa kumana na sua yingĩ, vala makũlya atongoi malikĩlĩĩle na kũmatetheesya kũiita sukulu ũũ na ĩngĩ na mbee, kana kũtwaa sukulu ũũ ĩngĩ na mbee ĩtina, kana ĩvindanĩ yĩĩ mbua ya El Nino yeteele kua vaa nthĩ ya Kenya. Livoti yũmbanĩtw'e nĩ Onesmus Kyalo. Mwalimũ wa sukulu wa mũsingi wa Ndwĩla ũla wĩ kwa Vonza Kitui Rural nĩwakũlya andũ ma ngoo ĩũlũ kũmatetheesya kũiita sukulu ũsu yĩngĩ na ũla ũnakuiwe nĩ kĩseve na kũtuma amanyĩw'a masomea nza ungu wa mĩtĩ, kĩndũ kĩla kĩendee na kũnyamasya amanyĩw'a kumana na sua yingĩ vamwe na kĩseve. Mwalimũ ũũ nĩwaweta kana sukulu ũũ ũnambĩĩsye mĩtũkĩ wĩ na ilasi ilĩ na amanyĩw'a 29, vala wakũlya mũyumbe wa Kitui Rural Mwalĩ Kamboni kũlikĩlĩĩla vatanĩ ũũ. Sukulu witũ nũnaendie ĩyoo, kyala kĩnakuwa, na suo ĩla tũkie sukulu syana syethĩa syĩsomea ungu wa mĩtĩ, na nũndũ kwĩna kĩseve kingĩ na sua, na nĩtwĩsĩ mbua nĩyaĩlĩte inga, twĩvoya ũla wĩna ngoo ya ũlau kwĩsĩla vala ve mheshimiwa witũ Boni Mwalika, mũtũtetheesye nĩ kenda ĩse kwĩthĩa nĩtwakwata kyala na syana nĩsyasyoka kĩlasinĩ na mathĩna asu nĩmathela. Nake mwene kĩvĩla wa asyai sukulunĩ ũũ Amos Nguma nĩwakwata mbau ũneeni wa mwalimũ ayenda atongoi kwĩyumĩlya na kũkwata mbau sukulu ũũ no kana kũtangĩĩa mũisyo ũla ũkũnwĩe amanyĩw'a metho vamwe na kũtetheesya amanyĩw'a kwĩthĩa na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũsomea. Na nĩũnatwaiwe nĩ kĩseve twĩo. Ĩla yu tũũneena, twĩ na ĩvinda yũmũ nũndũ atendete ĩvinda ya mbuanĩ, na sua nĩ vyũ, na vala syana syũsomea, syĩsomea ungu wa mũtĩ. Twĩkũlasya ethĩa nĩkũtonyeka andũ ma wendi mũseo kwĩsĩla kũla kwĩ mheshimiwa witũ Boni Mwalika, MCA Nding'o, Mark Nding'o Kitute, me na well wishers ala makwona kĩĩ katika TV, matũtetheesye tũtũngĩĩe kyala kitũ kabla ya mbua ĩtanaua. Mũnini wa kivu wa sub-location-inĩ ya Tanganyika, Peter Kiema, nĩwaweta kana nĩ mbanga nene ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩa na kwoswa kwa kwaka sukulu ũũ ĩtina wa ataalamu ma nzeve kũweta kana mbua ĩla ĩkũkũsĩwa kũu isionĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya nĩ ya El Nino, ayenda atongoi na andũ ma ngoo ĩũlũ vamwe na asyai kwĩyumĩlya na kũmantha ũsũngĩo wa ũndũ sukulu ũũ ũkũiitwa yĩngĩ na amanyĩw'a makũendeea na masomo moo o ta tene. Shule yetu ya Ndwila Primary School imeweza kupeperushwa na upepo, ambapo paa lake lote liliweza kuharibiwa. Na ni shule ambayo tumeianza hivi karibuni na tumejenga kwa matope, na watoto wetu ambao wanasomea shule hii ni 29. Sasa tunauliza viongozi wetu kama vile MCA, MP watusaidie ndiposa watoto wetu waweze kuendelea na masomo. Kwa upande wa wazazi, ningeuliza wazazi nao wajitolee iwezekanavyo, kila mtu aje, hata kama ni kufanya kazi kwa mikono yake, na tutoe hela ndiposa shule yetu iweze kuendelea. Kulingana na hali ya hewa, kuna matangazo kana kwamba El Nino ndio inakuja. Sasa kwa sababu ya hiyo mvua, tunahofia shule yetu inaweza haribika kabisa mpaka turudie mpaka chini, kwani tumejenga kwa matope, na mvua ikiwa nyingi, matope yatakuwa matope na hatutakuwa na shule tena. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.